Ҫӗнӗ хваттер уҫҫине алла иличченех алӑк тулли пӗлтерӳ. Хуҫисене ӑмӑртмалла тенӗ пек юсав туса пама сӗнеҫҫӗ. Анчах кашниех хӑйӗн ӗҫӗшӗн явап тытма хатӗр-и? Документсемсӗр ӗҫлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе яваплӑ специалистсем йӗрке хуралҫисемпе пӗрле уйӑхра темиҫе хутчен те рейд ирттереҫҫӗ. Алиса Александрова тӗплӗнрех. Аталанакан микрорайонсенче ҫурт хыҫҫӑн ҫурт ҫӗкленет. Строительство вӗҫленсен ӗҫ шавӗ хваттерсене куҫать. Ҫавна май черетлӗ тӗрӗслев Ҫӗнӗ хулари пӗр ҫуртра пулчӗ. Шупашкарти Калинин районне илес пулсан иртнӗ ҫул саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫлекен 50 ҫынна тупса палӑртнӑ. Хальхинче те нумай хваттерлӗ ҫуртра килӗрен ҫӳрерӗҫ тӗрӗслекенсем. Алӑка уҫакан кашни ҫын ятне-шывне, ӑҫта регистрациленнине, хваттер хуҫи е ют ҫын пулнине ыйтса пӗлчӗҫ. Ну, чылайӑшӗ хваттерӗсене тӑрӑссин ӳҫне хӑйсемех ремончӗсене тӑваҫ. Ҫынсене ытлашши мӗнсене кӗртмен. Закона пӑсаканнисем, ну, сахалрах ӗнтӗ. Юсав пыракан пӗр хваттер алӑкне тивӗҫлӗ канури Альбина Иванова уҫрӗ. Ӗҫ майне аван чухлаканскер мӑшӑрӗпе пӗрле тӑванне пулӑшать. Ҫӑвӑнмалли пӳлӗме йӗркене кӗртсе ҫитернипе пӗрех хваттер маччине сӑрланӑ. Туса ҫитермелли татах та пур. Эпир племянника ӗҫлесе паратпӑр, туса паратпӑр. Ну, ҫынсем туса пама уж ватӑ туса ҫӳремест, пулӑшатпӑр. Тӑвансам та-ха, пулӑшмалла ӑҫта кӗрен. Укҫи-тенки ҫук, и так кредит тӳлеҫҫӗ. Мӗнте пулсан тӑвас пулать, пулӑшас пулать ҫамрӑксене. Рейд вӑхӑтӗнче, паллах, ҫуртри кашни хваттер хуҫипе курнӑҫаймастӑн. Юсав шӑв-шавӗ илтӗнекеннисенче вара тӗрӗслекенсемпе уҫҫӑнах калаҫакансем те, мӗн ҫӑмӑлпа ҫӳренине пӗлсен алӑка питӗрме васкакансем те пур. Рейда тухнисем сӑмах вӗҫҫӗн ҫырнипех ҫырлахмаҫҫӗ. Тӗрӗслев пынӑ хушӑра мӗн шута илнине пӗтӗмпех налук службине ярса параҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн тин ку е вӑл хваттерте чӑннипех те кам тата мӗнле майпа ӗҫлени паллӑ пулӗ. Йӗркерен пӑрӑннисене явап тыттарӗҫ. Калинин район администрацийӗнче вара кил хуҫисене саккуна пӑхӑнса ятарлӑ килӗшӳ туса ӗҫлекенсене ҫеҫ шанма сӗнеҫҫӗ. Ун пек чухне юсав хыҫҫӑн кӑлтӑк тупӑнсан та гарантипе йӗркене кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.